mahadi. Hore ditaba di se di le teng ka mo. Ntate. Butla pele re ntse re le hona mona. Re bolella hore na ntho ena e o tlang ka lejo e bone. Ha ke a bona ntate. Lejo leo le ne le hlaho kae? Ne le hlaka morantlo wa mokgoko. Ke lejo le leholo kapa le lenyane? E ne le leholo la moralle. Le fihlile ka sefito kapa le ne le lebele ka le agelwa fela? Le fihlile ka sefito. La o otla ho kae? Phatleng. Ya ba ho etsa le bang ka wena ka morao lo otla. Ya ba kukwa bohloko, ya ba ke fihla ke jetsa nkgono. Ha wa wena lo ho wena? Ha ke a wela. Ke mo mona le tetetso le le sophatleng. Ntate. Ka mora mo ho etsalang ha morena se a le teng. Hele, jwale di uniform ya ke seaparo sa sekolo sena yena hona o tshile mao ba ka senta ha ntse tha ka mo ne di tsuma stulo fela tshella fela ho stulo tsena tse di tshile di mo di kwetse ka seili yona ra bona bo mane ke o tlabola fela ke mo tlabolo fela bo ya tlabola mo jwale hore nthena mona mui wa Maafrika Radio Television le bitso la ka ke Hlaoga Mpaleng ge moifo wa Maafrika Radio Television o bupueng jalo ka Morena Tabana ga Mainwane le ya o Sima Palo Velaphi re tlile mona setleketseng hakadi ha nkgono Mamatheko ha nkgono Mamatheko ke mane mo ntho e sa tsebeng kapa e sa bonweng e tshesa matlo empa ha re itse ka jeno re mpe re tla kwano re tlo imisa ka nkgo re tlo o fa dietsahala tsa mona o ka sitana le o bona thepa yohle ya amehileng kwa ne re sentse re le ka hona ka teng ke hore fela wena o dula fatshe o shebelle Maafrika Radio Television ya hao yo fe tsona le lewa nkgono jwale mona ke tsona ditaba tsa ntele sa bona wa chawa ke bona ke ka golwana wa potela ka male o tla potela ka mona mo ho hele ya go ke ntwa ga jwale ntse tla jwang bona bethena ke yo ke la tsitse ko ba le timme ha go ebe ha ya tshaka go fela tshi yona ke na makgetho a magago le ba ntse re tloga ya kgethe mane bile ga bana pula ikomisa ya re ya khalma ya tla shaba na ya go le tile nya tshai ka mo kala mthale ho tile tshena ina di tshini di ntho tsa teng ha ya ba ga itse ntho di khetene ne le mona e tshile di jile foma ngwana ne ngwe ne le mona tshile di go tse ne di go mona tshile ka go le ka ntho ya mona o ke bona mona khona ya go nna le ka ntho ngata ya go mane lo so tla fela bona exercise le o ka yona ha ka ba ga se ba di fana fela mo so tuka hona mona ngwana ga mo go na so tuka hona mona go ka yo na mo ya di tshile ni tshile ka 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 se se pone le tshile le mo mo ya sa bisa ya nda tlo si le tshitse sa bona ga thoka go ya ka ya ba pone ya khalana le khetene mo le tshile hele tshile tatwaka oh ya nda ba di tsa ha di teng ka bona mane tshile na mo tshile sona se ka ba sacha Usiwa para mora mogana jwela ka di tsa mo ma di mabla di bjala ho etsa hala mona mme ma diko una ka tlabele mo go nna ha ka jela o di mo ka ma ke ka mo ke ka o ka mo ka ga e tsele ha ka di fela jwale e twa so je ka ha ka di ka mona ja hanga ba fela tsele ha mona le mo
ka nnete re theoile kgetlhile ga go fitlha bona go fumana gore e tsile ntlo ena ya tšha gona mo le go ja jale ge fitlhile ba sebaka ba tshetse metsi ba efilile empa go tloa nakong yona eo ga e sale go kunkela go fitlhela tsatsing lona le go fitlhela tsatsing la Sontaga ke tloa kerekeng mono e le e tlhokang ke ya mofuta ofe gore ya gore mme o hlobotse gore ipotsa gona thuso ya le ga ka thuso ka diko bona ga di natla go tšhanang ga ipotsa gona go etsalang keng fela nna ke kopangwe modimo a ka senole gobane le ngwane o na ile ga le ka thola tikuta o thula nna tšha le maoto mo le diaparo tsa diapere ke kopa modimo a ka senole motho a entse diketso tse nang tate a ipolele a bontshe seo a se entseng ga mme Mamatheko mona se sa tsa setsa ka mme Mamatheko moi wa Maafrika Radio Television seeta sa tuka motho a se go etse seeta sa tuka lebitso la ka ke ga Mokwatsi Motewanda ya ntate ke mokgetho wa puso wa dibaka wa setleketseng ga kadi mona ya ntate wa hla o ntse o lla le wena he la thusanang setšhaba ntse o kwa le lentswe le fedile wa le ntate ya ntate go hweletsa nna ne ke sa le ne ke hweletsa gore ba ka tsebang go thusa ba etse jwang ya ntate re bolelle ntate gore na wena ditaba tsena o di tsebile jwang le gore na go tleng wa hao o ile wa ithutang kapo go bona eng ka go sebaka se a ntate ke bile tlhono la gore hang ha o kala o tšha bolebeng kgono wa ntšwetsa letsatsing le ke re kana re ketile kgwedi jwalo bene la 20 a metso mekae morago le la bohlano e tla ba la 20 a metso mbedi kgwedi e shileng le la o kala o tšha mona e la bohlano beke ka nnete taba tsena ga na letsetsang tlalela tsone ne ke sa utlwa